Hola, hola amigas, bienvenidas a un episodio más de Mamá Crack. Este es un episodio diferente, muy diferente. Bueno, primero que nada, gracias Ale, a ella es Ale Borbolla. Gracias por comprarme la idea, porque le dije, es que tengo la idea como de hacer una nueva temporada con una fogata y no sé qué. Era un poco virtual mi idea y ella me dijo, sí, con una fogata y no sé qué. Y pues bueno, ya aquí estamos, lo logramos con una fogata en vivo a todo color. Gracias, Ale, por creer en mí y estar aquí presentísima, inaugurando con a lo grande, imparable como tú, esta temporada Winter Season. Es que lo de la fogata estuvo padre porque era invierno. ¿A poco no nos surge así una nochecita con una leña, un fuego? ¿Por qué no una cheve? Y una plática con una amiga, yo Cheers, creo que amigas. nos urge, ¿no? Sí, pues mira, cuando estaba haciendo las imágenes de todo esto, por ahí puse, todo crack necesita un break. Y pues sí, es la idea, amigas, que pues si por ahí sus chiquillos andan todavía corriendo, pues los manden por ahí con el papá y se traigan su cafecito, su cerveza. O si no encima, no importa. Aquí el mío ya quería hacer una antorcha, pero pues no lo dejamos. Entonces, pues bueno, la idea de estos episodios es que cuando yo ideé todo este programa, estaba en una etapa en mi vida en la que me sentía completamente, pues muy mal. No creía en mí misma ni más allá de las rodillas. Pero, pues me cayó el empoderarme, o sea, la primera hacerse a sí misma de que era una crack y la más fregona con sus hijos, era yo misma. Y cuando cambias esa postura, pues cambia todo. Y parte de eso lo fui adquiriendo pues de leer, de escuchar otras historias, de ver, oye, pues si ella pudo, yo también, y estar como inspirándome de otras mujeres. Entonces, pues esa es como la intención. Entonces, yo a Ale la conozco desde hace mucho y he ido viendo su crecimiento y la admiro. Y dije, pues qué padre que nos cuente cómo le hizo. Sus hijos ya están un poco más grandes que los míos. Entonces, pues Ale, cuéntanos. Yo soy Alejandra Borbolla, nací en Querétaro y ¿qué pasó? Y apenas hace 41 años. No soy salud, una señora. Salud, no, sí eres. Pues nada, pues echándole ganas, ¿no? Lo que acabas de decir es súper importante, que está en ti, ¿no? Pero a veces no tienes las herramientas y no lo encuentras. Y bueno, pues yo estudié con Tatiana Moda Industria del Vestido en la del Valle, padrísimo, me la pasé increíble, pero al mismo tiempo me enamoré profundamente de un hombre de San Luis Potosí. Entonces esos amores de lejos son como muy pasionales, ¿no? O sea, me perdí todos los fines de semana, iba y luego íbamos contigo. Claro, porque Geo iba con nosotros, ¿te acuerdas? Vivía también en San Luis. Bueno, una época bien padre, pero sí yo, la verdad, muy, muy enamorada. Y bueno, pues nos casamos antes de terminar. Me casé embarazada. Ese es un punto súper fuerte en mi vida. Porque... Sí, yo te lo iba a preguntar más adelante bueno, sí, quería hacer, estudiar, y luego cuando llegaron tus hijos, pero me lo comprimiste todo. No, es que sabes que quería llegar al punto de que realmente sí me gustaba mi carrera, pero me gustaba más la historia, los hilos, los colores, que en sí el diseño. Entonces sí estaba contenta porque teníamos unos maestros bien padres, pero luego había otras cosas. En el dibujo era pésima, ¿te acuerdas? No. Entonces como que no tenía claro qué era lo que quería. Oye, luego terminaba yo haciéndoles las tareas. Es que dibujar el cuerpo humano está fuertísimo, ¿no? Sí. Está, bueno, el tema es que no estaba tan convencida de que eso era lo que yo quería hacer, pero ahí estaba, porque era lo más parecido. Y entonces, pues bueno, me enamoro, me caso, me dan un anillo, pero me embarazo a los 2 meses, ¿no? Y regresamos de vacaciones de verano y nos dijiste, niñas, en septiembre me caso, claro. Ajá. Y sí fue súper fuerte porque tenía 21 años. Sí. Y aparte era irme a un lugar donde pues no conocía a mucha gente y luego son también un poquito cerrados, ¿no? Y estaba bien chiquita, o sea, yo hoy tengo una hija de 19 y digo, por favor, que ya tenga 24, yo quiero que se ubique eso. Y fue un momento
en donde me perdí horrible. Empecé a engordar como loca, loca sí, o sea, me viste 200 kilos, me olvidé de mí, pero como que fue a un lado toda mi vida. Tuve que sacrificar pues mi ciudad, mi familia, muy enamorada, pero muy complicado porque estábamos muy chicos, no estábamos bien de lana, estábamos como... Sí, empezaron difícil. Sí, muy complicado, pero mucho amor, ¿no? Tenía un bocho, ¿no? Tenía un bocho azul, claro, Sí. claro. Pero bueno, cuando hay amor las cosas se pueden, pero sí estuvo complicado, o sea, tampoco estuvo. Luego como a los 3 años ya mi hija ya pedía un hermano y dije, ya es el momento, y ya tuve al otro, y entonces me rendí y dije, pues ya toca ser mamá y toca ser esposa, y luego a mi esposo le tocó ocupar puestos importantes que requería de una esposa, entonces ya cuando empiezas a volverte a ver y entonces como que, bueno, a mí eso me pasó y seguramente a muchos de ustedes, o sea, es como ese, ya, me rindo, o sea, si me toca ser mamá, me toca ser mamá y está padre, pero cuando, sobre todo las que tenemos esa alma como emprendedora, es bien difícil callarla y decir, no, ya, solamente voy a hacer sopita y solamente voy a cambiar pañales y bla, bla, bla. Entonces hay como una pequeña muerte en eso. O fracaso. Pues luego te sientes mal y te sientes culpable. Claro, claro. Es feo porque es interno. Pero eso a mí me permitió conocer otras fortalezas que no sabía que tenía y como llegar a ese punto de quiebre donde ya no queda nada. O sea, para mí así fue de, pues ya estoy gorda, ya estoy fea, ya tuve una parálisis, ya les grito horrible, ya todo, ya estoy quebrada, porque también en un ataque de desesperación vendí los negocios, no se debió haber hecho así, ahora vuélvete a encontrar. No, está cañón. ¿No? A mí la parálisis me dio después, pero sí ahí me enfermé de la tiroides y es peor porque no, o sea, aparte ir al endocrino es carísimo, ¿no? Y luego no los entiendes. No, sí fue una etapa bien fuerte. La vida me dio un alto muy feo también, que fue cuando murió mi hermana. Fue algo súper fuerte porque yo no, un día antes de que pasara, no le contesté una llamada telefónica y al día siguiente me fui al cerro y para mí, me enteré a las 4 de la tarde que había muerto, entonces para mí fue un o sea, me pongo chinita porque de veras fue fuertísimo, en donde yo pensé cuáles son mis prioridades, ¿no? No le contesté porque él estaba dormido, yo dije, lo va a despertar, qué inconsciente, pero él ni siquiera me lo pidió, ¿eh? Y no le contesté porque dijiste, está en la peda, le vale madres, yo estoy mamá, va a despertar a los... Ay, no sé, por pendejadas no le contesté, así tocó, pero a mí eso fue un despertar cañón, ¿no? En qué quiero, a dónde voy, por qué lo hice, o sea, no tengo que hacer absolutamente nada por nadie, sino por mí. Y entonces es ahí donde empecé a tomar terapia. Yo en San Luis, mis papás en Querétaro, entonces fue como de colocarte y pues ya está. Le dije a mi pareja, hey, pélame, ¿no? Quiero más y vamos caminando juntos y me siento que me dejas y pues no peló, ¿no? Pero bueno, pues así pasaron las cosas, hasta que un momento ya no aguanté más y le dije, pues ya me tengo que ir, o sea, es que aquí no hay nada, ¿no? Pues bueno, ya tomé la decisión de divorciarme y no fue nada fácil, no, pues no. Es algo que no le recomiendo absolutamente a nadie, pero tenía que pasar, ¿no? Y a partir de ahí es una lucha constante que me siento como en el mar cuando viene la ola y le haces y sigues, y sigues, y sigues. Porque aparte de haber sido bien duro ya digo, aunque tuvieran problemas y todo, como el decir, ahora sí estoy a cargo yo sola, ahora sí, ¿no? Pues siempre mi papá ha sido para mí un súper apoyo emocional, laboral, económico. Ay, con él te fuiste a un viaje, padrísimo. Claro, sí. Aparte me divorcio, o sea, llegan los niños en septiembre, empezamos aquí, mi papá me invita a Europa en octubre y dije, bueno, vámonos, cambio para todos y nos fuimos un mes. Y fue como la transición, cuando empezaste, ¿no?, a reconectarte. Ajá, exactamente, y que era lo que quería y hacer válido mis sueños y mis alegrías para que eso me dé energía para seguir buscando la forma, ¿no? Yo eso es lo que, así de veras, esa es como toda la misión de este proyecto, que yo no saben cuántas veces pues, salí a correr o salí a hacer, que decía, dime por dónde, claridad, ¿dónde? O sea, no encuentro como por dónde, pero
el saber como que yo veía a otras mujeres así de, bien felices en un restaurante con sus hijitos bien perfectos, Cuatro todos. muchachas, claro. Sí, yo decía, pero, o sea, yo hay veces que me tardo 3 horas en salir de la casa y aparte nada me aprieta, o sea, todo me aprieta, No me gustó. no le encuentro sentido a la moda cuando antes era muy fashion, o sea, nada. Y de, ay, es que qué ternurita. Y yo decía, es que no, no ternurita, yo no quiero jugar con nadie. O sea, shu a dormir todos. Oye, los niños con los legos, ¿no? Yo me quedaba dormida, así de sí, por eso, la casita y la nave, ya. Pero es como normal. O sea, ahora que he ido como entrevistando a varias, veo que es como una etapa bien dura, que luego la pasan en silencio un montón de gente y nada más, o para afuera todo perfecto y no sabes que por dentro se está desmoronando. Entonces, como decir, ay sí, pues soy mamá y pues no le hallo por dónde. No, y hoy valoras mucho más. O sea, digo, Claro. que ya estamos grandes, ¿no? Sí. Ya ves a las pobres que traen con bebés, que a lo mejor no tienen ayuda, que el marido no está, pues tú te paras a ayudar, se te olvidó la mamila. O sea, es como más empático, ¿no? Pero tienen que pasar muchas cosas para que podamos entender y ser empático con las personas. A mí yo eso he aprendido así ya a mi roquedad. Antes juzgaba mucho, antes era súper metiche y súper chismosa y juzgona y tal, pero hasta que no te pasa a ti, te juro, yo a una amiga de San Luis le hablé y le dije, güey, neta, no sabes cómo te admiro, o sea, pero hasta que no estás ahí dices, no puedo juzgar, o sea, ¿por qué, no? Sí, yo juré que me iba a poner los tacones saliendo del hospital, me iba a poner un rebozo y me iba a traer a Franco a trabajar en el rebozo. Aparte todo bien alternativa, ¿no? No. O sea, no, perdí muchas neuronas, ya se fueron recuperando, poco a poco. Pero que es prioridad de los niños, ¿no? Como mamá se vuelve ese instinto de que sobrevivan o que ellos estén bien y entonces tú te olvidas. Pero no tiene que ser así, ya en esta época. Yo a mis hijos les doy exigente con ellos de qué quieres, a dónde quieres y cómo, y piénsale, y regresas, mañana quiero una respuesta. O sea, sí hay que estar como, y si es mamá está bien, ¿eh? Y si es ser agrónoma está bien, y si es ser mecánico está bien, pero el chiste es sí pensar y preocuparte por lo que quieres para que vayas por allá, no así como mensa. O sea, yo te juro que hace 5 años supe para qué nací. O sea, es fuerte. A eso quería llegar, Ale. Empiezas terapias, viaje padrísimo, y ¿cuándo es cuando te cae el 20 que dices, yo quiero esto? Porque cuando te cae ese 20, a veces es con hijos o sin hijos, yo quiero esto. Sí. Y esto fue. Pues mira, pues es el resultado de todo un evento desafortunados, ¿no? Me pasa una parálisis facial en donde otra vez vuelvo a no contener mis emociones y a irme de hocicote hasta más fuerte que yo, ¿no? Que fue una parálisis y mal atendida, entonces tuvo sus secuelas y aparte yo me río todo el día, entonces para mí la parálisis era como, pues ahora te callas. Sí, es muy difícil, claro, difícil, que yo lo viví también las primeras veces que te ves y se te va toda la cara de lado, dices cara de no sé de qué, y tomas agua y se te escurre todo. No, y el ojo te llora y no puedes manejar, digo, sí manejas, pero así, o sea, es todo un tema. Mis pobres hijitos se me veían así como de, es neta que tomaste la mejor decisión si está en contra de tu salud. Pero bueno, pues le estás buscando. Yo soy muy, muy fan de buscar el cómo sí. O sea, siempre he creído que siempre hay una solución. O sea, a ver, yo bajo presión trabajo increíble. Y está muy mal que lo diga, güey, porque un día me dijo un psicólogo, pero ¿quién te ha dicho que en paz no se puede trabajar? Exacto. Es que casi no conozco la Pero paz, eso ¿no? es muy como de nuestra cultura, de hasta que no estás en el rush. Y educación también. Sí, yo también ahora ya aprendí que me gusta más vivir tranquila, que no es necesario, porque cuando antes de que nacieran mis hijos podía bueno, hay que entregar no sé qué, al fin puedo trabajar a las 2 de la mañana, ¿no? Y ahora no, o sea, yo a las 10 de la noche ya fue madrugada, o sea, ya, yo no trabajo esas horas. Y decir no. Yo también todo decía, sí, vamos, y después de ahí vamos a la cena, sí, o sea, todo yo decía, sí, no, ahorita ya soy mucho más selectiva. Sí. Pero eso fue lo que pasó, que de repente puse una empresa, bueno, es una historia larga porque tuve una relación en donde me llevó a perder mucho dinero y muchas amistades y una relación muy tóxica en donde me enfermé mucho y me perdí yo, ahora sí, ahí sí me quería morir y de ahí me llevó la vida a poderme quitar la relación de encima porque luego esa
son las peores. La de mi matrimonio, esta me costó más que la de mi matrimonio. Entonces, pues son consecuencias muy caras, muy caras. Creo que me gradué en Harvard con honores, porque a partir de ahí me buscaron unas personas para poder seguir con una empresa que yo ya tenía y le tenía muchísimo cariño y creyeron en mí, y entonces ahí vamos, que es Happiness Life and Nutrition, en donde pues siempre estoy rodeada como de sobrepeso y todo el tiempo estoy yo batallando para no pasarme, porque ya me pasé y no me gusté, y yo sé que así nos sentimos muchos, ¿no? Entonces, bueno, es una solución en donde te ofrecemos un médico, o sea, todo un proceso de un cambio, ¿no? Y pues bueno, hasta que de repente en una junta que yo ya tenía muchos meses pensando que no era por ahí, en una junta con mi socio me desesperé muchísimo y bajé de verdad muy mal, porque tiene otra visión, y fue cuando dije, se tiene que sentir igual que yo otra mujer, o sea, no puede ser. Y entonces ahí fue creando las 200 más, que es el colectivo de mujeres emprendedoras y empresarias, donde mi única intención era yo ver a las mujeres y contagiarme, ¿no? Porque era lo que yo necesitaba. Sí, sí, sí. ¿Y qué crees? Pues que hay miles de mujeres, casi 3,000 mujeres somos en el colectivo, en donde saben pues lo mismo. O sea, yo decía, las muy fregonas, dije, ¿cómo le haces? ¿Y cómo te mantienes? Y a la que va empezando, decirle, mira, ella puede, tú también, y yo, ¿no? Sí se puede y sí se puede, y el común denominador es que cuesta mucho trabajo y que hay que ser muy disciplinada y hay que ir muy, pues ponerle mucho corazón y hay que ir muy firme, ¿no? Entonces ahí yo creo que en las 200 más me gusta que la gente cree en mí, me choca fallarle a la gente, o sea, si yo digo sí es sí así, me muere la raya, ¿eh? Y creo que eso ha sido un sentido para mí, porque en Happy Life, pues la gente confía en mí, ¿no? Y entonces en las 200 igual, y por allá vamos, haciendo experiencias y conociendo a muchísimas mujeres con muchísimo valor, que yo me alimento de eso todos los días. Aparte, cuando estuvimos platicando antes de empezar, me contaste de que habías ido a un bazar o a algo donde habías visto cosas increíbles, y de pronto me resulta como repetitivo el que encuentro, o sea, veo que tienes como facilidad de encontrar a alguien que tiene algo, sí, y que de pronto igual ya está calladito y magnificado. Sí, o sea, o sea, haces el macramé o haces no sé qué, o sea, que todo el mundo se entere, o sea, claro, es increíble, ¿por qué no decirlo? Pero a veces estamos claro, como, desde o sea, aquí, solo ya ves, lo que cuando conozco. estaba lo de mi nuevo, bueno, es un negocio viejo que va de nuevo, y yo buscándole por otros lados de cómo le pongo el nombre y no sé qué, y tú, pues el tuyo, no, pero como el mío, o sea, como siempre quedando como en un segundo plano, cuando pues no, o sea, la protagonista de tu vida eres tú, sí, o sea, y si tú misma no te la compras, pues claro, ahí en un segundo plano para siempre. Es que me he visto en eso. Yo también creo que a veces pues el reconocimiento no es siempre, y la gente no sabe quién eres, pero si alguien se da cuenta, pues hay que gritarlo, ¿no? En este evento de las 200 más, Aldo Rendón nos decía que a las mujeres hay que pulirnos entre nosotras para que brillen más todas, y es una palabra que a mí me hace ponerme chinita, y no lo hago para que brillen todas, lo hago porque es Tatiana, o sea, toda la gente sabe quién eres tú, ¿por qué le quieres poner otro nombre? Tú eres Tatiana la que hace esto y esto. Pues Tatiana Fernández pesa mucho, y yo no lo veía. Entonces como que me gusta decírtelo y embarrártelo de, güey, no le busques. Pero cuando me lo dices, te lo estás afirmando. Claro, por supuesto. Sí, yo ayer tuve una plática con una amiga que es muy chingona y decía, estoy viviendo ahorita en San Luis Potosí, y yo le dije, güey, no vuelvo a hacer otra cosa sin que yo no cobre mi trabajo, porque hoy yo sé lo que valgo, lo que puedo lograr, con quién puedo conseguirte y cómo lo... O sea, y entonces me decía, ¿cómo sabes? Y yo, no, güey, es que yo ya me experimenté haciendo cosas gratis y regalando cosas que hoy aprendo, no está mal, ¿eh? Que hoy yo ya sé lo que valgo. Entonces, por ejemplo, con lo tuyo o con las del bazar, yo decía, qué chingona vieja, vende muchísimo. O ve lo que estás haciendo, el macramé, un arte que aparte que está de moda, lo haces tú, es súper valioso. O sea, se tiene que enterar todo el mundo, ¿no? Y eso a mí, te lo juro que como que me encanta, o sea, me prende. Sí. No, y yo lo que he ido aprendiendo en el transcurso de estas cuantas entrevistas que llevo es que, pues la primera que tuvo que creer, pues fui yo. Si yo misma no creo en mi propio proyecto, pues ni cómo.
Pero al yo ponerle fuerza y empeño al mío, pasan cosas increíbles con las demás. O sea, porque cada vez que he querido tirar la toalla, que digo, no, ya, o sea, qué ganas de no sé qué, me habla alguna y, oye, es que escuché tal video y no sabes cómo me movió y no sé qué, y digo, qué bueno que tuve el valor de sí hacerlo. Ese susurro que tuve de ideas, llevarlo a la realidad, porque movió a otra y a lo mejor un día va a venir de vuelta ese cuando a mí me falte, ella va a hacer algo que me va a inspirar y motivar, entonces va de vuelta. Es que eso es lo que yo creo que muchas personas no han entendido. Aquí es doy. O sea, no es de yo soy más que tú sabes más que yo. No, es que aquí todos tenemos que aprender. Y si una es buena para, yo soy pésima para las matemáticas, pero yo sé mis talentos, güey. Entonces yo, para las que son buenas para matemáticas, pues ahí estoy y la apoyo y que necesitas y tal. Entonces, creo que lo que tú estás haciendo, no dejes de hacerlo, porque aparte te encanta. Primero que nada, eso te alimenta y te hace como reafirmarte a ti lo que, Sí, lo que claro. estábamos hablando. Pero hay mucha gente que renuncia porque no tiene las herramientas o porque no se la cree. Pues el tema es empezar, o sea, Sí, no, y quien cuando, nos oiga, quien nos ahorita vea. que salí corriendo, que faltaba la computadora y que no sé qué, o sea, si yo hubiera pensado, si vieran todo lo que hay aquí enfrente de nosotros, o sea, tenemos 2 horas y ahora súbele, ahora bájale, ahora pon la compu, ahora quita la lámpara, ahora no sé qué. O sea, a veces nos atoramos en el qué necesito, cómo lo voy a hacer, es que yo no lo sé hacer, es que no sé qué. Y hay veces que es, espero que me entiendan la idea, es hazlo. Sí, claro, con lo que tengas. Como Empieza. empieza, o sea, Claro. los episodios anteriores suenan súper mal. Sí, pues sí, pero si me hubiera puesto a pensar que, no, pues es que yo nunca he grabado nada, o sea, mi intro está bien pinche, Sí. es que no sé qué, pues ahí se hubiera quedado. No, y aparte hoy ya sabes hacer una intro, ya sabes que necesitas un sonido porque no es el mejor, pero si no lo intentas no sabes, ¿no? Sí. La otra vez pusiste mamás chingonas o no sé qué pusiste, ¿no? ¿Sí? Y y me dice Tatiana súper feliz, hay un chorro, y le digo, güey, es que muchos tenemos mucho que decir, ¿no? Pues sí. Y saber que vas a aprender, o sea, tener la humildad de estar abierta y aprender de todas, ¿no? Claro. O sea, a mí eso es lo que a mí me gusta. Hay gente que le gusta ver otras cosas, ojalá vean esto para que no se sientan solas ni locas, ¿no? Sí, sí, solas ni locas. Esa era como el... A mí me podía muchísimo ir a una fiesta infantil y decir, ¿por qué yo soy la única que está sudando y está deschongada? Y cuando empecé a percibirme, o sea, ver que otras personas sí me percibían así, en esa angustia, y en ese estrés y en ese así, fue como de, bueno, a ver, número uno, piensa que es, o sea, ¿qué haces tú misma para ponerte en esa situación? ¿No? Y pues, caigo en cuenta que no era tan organizada en muchas cosas, que entonces me hacían llegar al caos en el momento final. Y después, pues, ¿qué importa, no? O sea, Pero es que haz lo que sabes tú que tengas que hacer es que para estar tú bien. eres, o sea, nosotros somos nuestro peor enemigo. Entonces Sí. tú dices, ¿por qué yo no estoy sentada como ella? ¿Por qué ella trae 3 muchachas? ¿Por qué? Güey, pues porque así te tocó. O sea, pero esa conciencia no la tenemos ahí. Pero constantemente nos estamos espejando con quien no es nuestro, ni tiene la familia, ni la educación, ni las herramientas que nosotros. Y seguramente fuimos muy duras. Yo que fui muy chica, mamá, me acuerdo de estar trepada en los juegos de Carl's Jr. con una panza así de José María y adentro con Anisabel, porque pues tenía 21 años, digo, no, 25, ¿no? Y podía hacerlo. Y mis amigas de San Luis y decían, qué ridícula, güey, ¿qué haces allá arriba? Pues ellas todas señoras, ¿no? Y yo con el... También es que no con nada, también yo me tomé muy, muy cercano mi papel. Entonces, pues es con lo que tienes, haz cosas, o sea, acepta lo que y ábrete pues de la mejor forma, nada más está bien complicado en ese momento, ¿no? Ya después seguramente has de haber aprendido que, ¿y qué? ¿No? Iba en Pues pants, ¿y qué? Y no me bañé, ¿y qué? pues ¿no? sí, pues sí. Y pues bueno, a mí, en mi caso, fue muy determinante ese, pues empezar digo, sí hubo algunas terapias y todo, pero cuando me hice, me cayó el 20 de, pues lo que hay en mi cabeza, o sea, la calidad de mis pensamientos, es la calidad son las herramientas y la potencia mental que yo tengo para encarar a la vida. Fue cuando empecé a hacerme responsable de mí misma y de la porquería o no porquería que le metes como a la cabeza. ¿Tú cómo te das cuerda tú sola? O sea, ¿de dónde te nutres? Porque el otro día
hablábamos, me decías, es que en esta junta, que no sé qué, no sé si son socios, amigos, que el año que entra va a estar cañón y los que somos optimistas vamos a tener, o sea, los que estamos como siendo luz, vamos a tener que ser un 300% más, más fuertes, más firmes, más todo, porque pues sí se va a empezar a sentir ya desesperación y muchas y debemos cosas. de traer mucha responsabilidad. Mira, la verdad es que he invertido muchísimo, o sea, tener la humildad de que necesitas ayuda, o sea, que sola no puedes. Entonces sí he invertido mucho y lo he hecho muy bien con una terapia, por supuesto, porque si no me iba a volver loca. Me metí mucho en el ejercicio, así como tu corredora, yo hice triatlón, entonces esas fugitas también. Me encanta salir con mis amigas, reír, tomar, carcajearme, o sea, bueno, todo lo que necesite de fuga, me encanta. Y pues no sé, como que el mismo medio me ha hecho estar muy cerca de agencias de publicidad y estar cercanos con estos creativos en donde ya hoy podemos pues estar cerca de las empresas y yo ya me doy cuenta de muchas cosas. Yo soy cero creativa de agencia, pero sí de la necesidad del empresario, porque a mí me pasó. Y en esta reunión, pues era eso, ¿no? Que ellos sí traen estadísticas y cosas del año que entra, de lo que viene y las necesidades de la gente, y decían este punto, ¿no? De que las personas que dan luz a los demás, pues tienen que recargarse el 300% porque el año que entra va a estar muy complicado. Y el tema no era asustarnos, el tema era estate preparado porque gracias a ti a lo mejor muchas personas pueden no irse tan abajo, ¿no? O sea, hay gente depresiva o hay gente miedosa o hay, pues, no sé. Si a mí No, hay tocó, gente que era normal, pero ya fueron muchos meses también claro. de una a otra y pues, no se sabe ni para cuándo ni por dónde, ¿no? Sí, sí, sí. Y también, bueno, yo me veo, el otro día una amiga me decía, es que, o sea, no hay por dónde. Y yo al revés, de pronto hay veces que digo, pues es que creo que sí, para mí el poder callar como tanto pensamiento, tanta crítica, tanto todo, me ha dado la oportunidad de ver oportunidades donde, Exactamente. como de pensar más rápido y de haber hecho negocios donde, pues si hubiera estado con la mente agitada, no. Que a lo mejor hay momentos donde sí estabas con la mente agitada, pero hoy, no sé, yo ya después de mucho trabajo, te lo digo mental, digo que sí está en mí, que sí puedo solucionar, que no puedo, pero me ha costado mucho. Sí, o sea, claro, no, claro. yo ahorita estoy pasando por una transición horrible, o sea, ahora sí murió mi ex esposo, entonces otra prueba, ¿no? Y los niños y a ver qué haces, pero yo creo que en este momento de mi vida ya cuarentona, Oye, ya pude. los 40 son como los 30 de antes. Sí, ¿Qué te dice crees? que es mejor los 40. ¿O estabas mejor a los 20 y tantos? No, no, te Obviously estoy not. diciendo que no, Obviously no, para not. nada. Pero sí el soltar, el que sí está en mi control, que sí puedo hacer y las oportunidades que se vengan, ¿no? Y para mí sí fueron meses muy feos, en donde tuve que concentrar y estuve como 4 meses en la computadora haciendo la migración de la empresa y viendo qué era lo que iba a hacer, con Diego, que es una agencia de publicidad que está muy cercana a mí, nos queremos mucho, entonces como en esa transformación y después como ver qué vamos a hacer, porque hay proyectos en donde la gente te abandona y yo tengo un tema con el abandono horrible. A mí, si me dejas yo así, ¿cómo? ¿Por qué? Si lo íbamos a hacer, a punto que hoy hubieras cancelado y hubiera hecho, ¿qué? O sea, y se acabó, ¿sabes? Porque me duele tanto el. Pero, ¿sabes, Ale? Ahí, bueno, me espejé un poco. A mí en esta cuarentena incluso el tema de amigos, de mucha gente que, que porque cuando eres optimista y así como entrón y de pronto crees que la otra persona es igual. Sí, no está. Y hay veces que no. Y cuando no viene de vuelta, duele, pero pues entender que así es. O sea, no bueno, porque, y que cada quien agarra su rumbo. sí, Yo no que puedo cada quien obligar a el nadie suyo, y ajá, obligado menos. sí. Pero duele. Y entonces es, ¿ahora qué voy a hacer Pero y con no por esto, eso vas no? a dejar tú de seguir. Exactamente. Ajá. Es ahí donde me gusta. Porque no es me hicieron, me dejaron, me abandonaron. O sea, ¿Qué voy a hacer ahora? tomó su rumbo y yo sigo aquí. Y yo me deprimo y lloro porque agarro para allá. Claro. O ya. O veo la forma. A mí eso me pasó. Hubo gente que se bajó del barco con un proyecto bien padre que teníamos y yo dije, parar. O sea,
no me voy a detener, ¿no? Y fue como buscar la forma de cómo sí y hacerlo sola o hacerlo con más alianzas. Y bueno, han pasado cosas increíbles, ya vendrán sorpresas. Y en eso, el stop, yo ya iba para arriba otra vez y en eso, muere mi ex marido y fue fuertísimo, otro stop en mi vida. Y veía terrible, eso sí es importante que lo diga, veía yo terrible la posibilidad de irme a mudar a otra ciudad por el amor a mis hijos, para que el trance no fuera tan complicado, ¿no? Y me quedé muda como 6 semanas, así de qué voy a hacer, cómo, por qué y ahora, ¿no? Y de repente como que gracias a que no controlé y no me puse loca, pude ver las posibilidades de aquí sí puedes, acá, entonces extender mi negocio para allá, extender mi colectivo para allá. Siempre hay oportunidades. Mira, no quiero ser así como muy, ya sabes, tú puedes, o sea, pero siempre hay la forma, nada más que no la vemos, ¿no? Sí, sí. Digo, todavía no te estoy diciendo mira, que yo estoy segura que, o sea, todo este tema de, o sea, es increíble. Ale, que nos está controlando todo esto, está en San Luis. O sea, yo vi en Ilusa, le dije, nos vemos al rato. Bueno, sí nos vimos, pero a larga distancia. O sea, ¿a qué no va a venir? ¿Qué no tiene que estar? O sea, ya se pueden hacer muchas cosas. Ya teníamos todo ahí, como para estas posibilidades, pero no habíamos tenido la necesidad. Y ahora sí, y creo que puede ser muy disfrutable porque nos puede dar tiempo de hacer muchas otras cosas. En mi meta está como ese slow living, vivir tranquilo. O sea, sí va a haber que salir y hacer algunas cosas, pero vaya, creo que estamos aquí de paso y no sabemos nada qué va a pasar. Entonces, mientras pasa, pues da lo mejor, ¿no? Que no te quedes. Pues aprender a estar como en el aquí y en el ahora, porque de aquí que te vuelva a tener en una fogata, ¿no? O sea, la última vez que nos vimos, Ale, fue hace mucho. Sí, ¿cuánto? Como 20 años. Como 20 años, vaya, por teléfono o algunas otras cosas, sí, pero sí, pues es disfrutar el momento en el ahora y dejar de estar, o sea, la ansiedad es sobredosis de futuro, ¿no? La tristeza es como quedarse anclado en el pasado. Entonces, ya, no, es un entrenamiento, estárselo recordando todo el tiempo, sí. Pero pues de pronto escuchar a alguien más es un decir normal y nos pasa a todos y te puedes tardar más tiempo o no sé, ya es que lo dicen que todo es perfecto, ¿no? Te llega tu momento. Yo hoy que tengo amigas que son mamás y que acaban de tener bebé o tal y tienen otros temas, o sea, entre la muchacha, los pañales, ya sabes, pues yo hoy lo respeto, a lo mejor yo te decía, ay, qué hueva, ¿no? Güey, pues están pasando por eso, sí. Después sigue esto y después sigue esto. Ya cuando tengamos 41 y yo 60, ya me estaré riendo de otra cosa, pues sí. ¿No? Es como sí, estar vibrando con lo que está pasando. Se dice fácil, me caga decirlo, pero... No, sí, ahora parece como de, ay, ya la libré. Y pues no, o sea, sí, como dices, chamba de todo el tiempo, y parece que no pasa nada, y que no pasa nada, y de pronto te das cuenta que sí pasa, sí, claro. Que sí pasa y que lo estás haciendo bien, aunque vayas lento. Y sabes qué? Que ahorita con todo el resultado de este año que hemos vivido, que ha habido muchas separaciones, o ha habido muchos embarazos, o ha habido muchos despidos, o la gente está como en un cambio, como que creo que es responsabilidad, digo, más que tú tienes este programa como de apoyar y de contagiar y de no estás sola, o sea, yo me siento igual de la fregada, o me siento igual de sola, o me siento igual de perdida, hay divorcio, pues te lo juro que yo ya me callo, es que es algo tan íntimo y es algo que sí, no sabes que es tan tuyo, ahí. Que yo nada más quiero que sepas que aquí estoy, ¿no? Y que sí se puede y que vas a salir y que yo con las que tengo cercanas les digo, te vas a sorprender de lo capaz que eres, porque haces cosas que nunca pensaste que lo podías lograr ser, ¿no? Pero contigo, o sea, tampoco hay que presumirlo, es contigo el trabajo. Sí. Así es, Mita. Pues qué padre. 20 minutos, siento que hablamos como muy rápido. Sí, no, pues no sé, tú, lo que quieras, sigamos. No, bueno. 34. Sí. Friega. Sí. Es que no suelta la boca. No, pero está
está bien. Planes a futuro, ¿qué viene? Pues sí, vienen muchas cosas. Primero ya, para mí ya este año ya acabo de abrir mi canal de distribución en San Luis Potosí, estoy muy contenta. De Happy Life, productos, experiencias y servicios de bienestar, por si quieren, no sé si en enero búsquenla en sus bajar páginas. de peso o marcarse un poquito. Contamos con todos, a los médicos, los nutriólogos, los coaches, los productos, todo lo que tenga que ver con lograr tu objetivo, ¿no? Y ya listos para arrancar en enero porque es una locura. Enero, la segunda quincena de enero y de febrero es una locura. Gracias a todo el mundo le remueve sí, la todo el mundo quiere todo lo que se comenta. Y luego, pues no sé, van a venir muchos cambios en mis redes y yo te avisaré. Ok, por lo pronto lo dejamos en Sí, suspenso. lo dejamos en suspenso. Sí, bueno, también se avecina un año incierto. No sé, sí, Entonces, claro. pues resiliencia de ir adaptándonos a lo que vaya viniendo, ¿no? Sí. Entonces, pues te pueden encontrar ahí está abajo. Alejandra Borbolla en mis redes personales, las 200 más y Happy Life. Y ya, si no, mi teléfono lo tiene todo el mundo, si no pide lo que sea, yo estoy abierta para aprender y para compartir. Sí. ¿No? Para que, no sé, si de algo te puedo servir, aquí estoy. Sí, muchas gracias. Muchas gracias, Ale allá, San Luis. Ale Mendizábal nos está produciendo nuestro programa, hermosa, muchas gracias. Gracias aquí al facilitador de cervezas. De la fogata. Salud, amiga. Y a mi papá que nos yo mantuvo. Dije, ¿y cómo le voy a hacer para prender una fogata si yo nunca no está prendí sola. una fogata? No está solata. Gracias. Sí. Pues es eso, amigas. Una idea loca, chistosa de un día, pues es ponerle empeño y encontrar a las personas adecuadas. A veces las tienes ahí al lado y a veces no, pero encontrar con quien yo sola no hubiera podido hacer todo, pero es buscarle y sale. Claro, y aprender. Claro. Yo creo que lo que yo quisiera que se quedaran como siempre estar en movimiento, o sea, si hay momentos de parar, entiendo, pero siempre buscar como sí, se sí, puede. Eso no lo tengo muy presente, ¿no? Que tú dijiste. Como sí, yo estoy ahí para el que busca como sí. Sí, claro, y si no investigamos. Pues sí. No pasa nada, y no pasa nada si te equivocas 100 veces, o sea. Claro, si no, ¿cómo vamos a aprender? Claro. Pero sí hay que poner atención, porque si no hay una que se equivoque. No, bueno, no es lo mismo. Sí, claro que sí. Bueno, sí, a veces sí. Necesitamos uno más fuerte para darnos cuenta, sí, ¿no? Sí, a veces sí. Pues bueno, amigas, muchas gracias por vernos. Viene una serie de 10 cracks. Tengo aquí una sorpresa con un perfil diferente, mujeres a las que yo admiro, a las que yo creo que nos puede dejar algo su historia, mujeres honestas también, que no están detrás de un querer aparentar y tengo 5,000 followers. O sea, aquí no importa si tienes 5,000 o tienes 2, yo estoy buscando mujeres auténticas que lo que nos transmitan sea de corazón. Súper, me encanta tu proyecto, Tai. Lo que quieras, ahí voy a estar. Gracias, Ale, eres la madrina de esta fogata, porque era virtual, pero pues, sí podemos hacer bombones. Está bien padre, sí, me gustó. Aparte, espero que se haya escuchado muy bien, ¿no? Vamos a estarlo compartiendo. Y si no era parte del también, show. Claro, pero la chévere sí no podía faltar, porque pues ni modo que en esta época, sin decir salud. Salud. Por un compartan 2021. Ni voy a decir nada. Claro. Sin cubrebocas. Ay, no, cállate, ojalá que sea. Que sea 2021. Todos. No sé ni qué decir. Sí. Salud. No. Sí, yo siempre soy muy optimista en cada cierre de ciclo y aunque sigamos encerrados y lo que sea, nos va a renovar. Sí, y si no, pues uno mismo es el que... Luego con mi esposo lo platico y le digo, es que tú tienes el botón adentro de decir, párale ya, y órale para arriba. Entonces, así lo creo. Qué bonito. Me gustaría me quedar con eso. Botón, cállate. Cancelado. Ya, sí, botón. Pues mira, es algo bien simple, que ya no sé ni a quién se lo escuché, pero, o sea, aquí están las emociones. Entonces, conténlo, respira
tú puedes cambiar la frecuencia. Solo un respiro. Sí. Hasta chinita me puse. Pues Adiós, a respirar, amigas, a respirar. Cuando estén a punto de hacerles crack, pero en la cabeza a los hijos, Tienes el botón aquí. respira. Como dicen mis hijos, Flor, vela. Flor, vela. Aunque lo hagas rápido. ¡Qué bonito! Pero bueno, Flor, vela y las cosas van mejor. Entonces, pues muchas gracias. Compártenlo si les gustó. Síganos en Instagram, mamacrack.mx. Píquenle a todo, Sí, like, sí. compartir. También tengo todo. otro proyecto que estoy renovando en mi antiguo, pues yo siempre todo el diseño y la costura me ha encantado y ahora estoy enfocada al renovar, al upcycling, al diseño verde. Entonces, pues ahí búsquenos, síganos por todos lados. Pásenla padre. See you. Chao. Bye.